Salawat itu min afdalil a'mal, jadilah dia merupakan paling mulia amalan. Nah, cuma salawat yang paling pendek, paling lengkap. Nah, ini yang perlu kita, ibarat kita hendak mengamalkan salawat nang banyak, pendek, lengkap, itu merupakan paling afdal salawat, paling hebat salawat sudah. Nah, jadi kandungan salawat ini melebihi dari kandungan apa, amalan-amalan yang lain. ولا شيء أقر لعين العبد المحب من رؤية محبوبه. Dan tidak ada sesuatu yang lebih mendinginkan bagi mata seseorang hamba yang cinta daripada melihat kekasih. Seorang hamba yang cinta itu, yang paling menyenangkan hatinya adalah melihat orang yang dicintainya. ولا أقر لقلبه, dan tidak ada yang mendinginkan bagi hatinya orang yang cinta itu, من ذكره, daripada mengingat kekasihnya, وإحضار محاسنه, menghadirkan kebaikan-kebaikan yang dicintainya. Nah, فإذا قوي هذا بقلبه, bila sudah kuat ini dalam hatinya, جرى لسانه, mengalirlah lisannya, بمدحه, dengan memuji kekasihnya, والثناء عليه، وذكر محاسنه, menyebut kebaikan-kebaikan kekasihnya. Nah, وتكون زيادة ذلك, adalah pertambahan demikian, ونقصانه, dan pengurangan demikian, بحسب زيادة الحب ونقصانه في قلبه, dengan sekira-kira bertambahnya cinta dan kurangnya cinta di dalam hati. والحس شاهد بذلك, keadaan ini telah menyaksikan demikian, bahwa sering menyebut itu menambah cinta, sering berpaling itu mengurangkan cinta. Itu sudah disaksikan oleh keadaan. Artinya, nah, keadaan yang zahir ini sudah membuktikan demikian. حتى قال الشعراء بذلك, sehingga berkata para penyair dengan demikian, أجبت لمن يقول ذكرت حبي وهل أنسى فأذكر من نسيت. Aku heran bagi orang yang berkata, aku ingat kekasihku. Dan adakah lupa, maka aku ingat orang yang aku lupa. Nah, bila orang itu berkata, aku tadi keingatan kekasihku, ini aneh. Karena ucapannya keingatan kekasihku itu berarti tadinya lupa dengan kekasihnya itu. Sedangkan kekasih itu sebenarnya kada bisa lupa daripada hati seseorang. Itu nang ngarannya kekasih. Kekasih itu sesuatu nang kada bisa lupa dari hati orang yang mencintai itu. Nah, kalau orang yang mencintai seseorang berkata, aku ingat dengan orang yang kucintai, berarti tadinya lupa. Tadinya berarti lupa. Nah, jadi فتعجب هذا المحب, maka, nah, heran ini orang yang cinta, ممن يقول, dari orang yang berkata, ذكرت محبوبي, aku ingat kekasihku. Kalau yang bujur-bujur cinta, kada mau bersuara, aku ingat kekasihku. Karena kekasih itu kada pernah lupa. لأن الذكر يكون بعد النسيان, karena ingat itu pasti sesudah lupa. Ingat sesudah lupa. ولو كمل حب هذا, jikalau sempurna cinta ini orang, لما نسي محبوبه, niscaya dia tidak akan lupa orang yang dicintainya itu. Jadi salawat itu sebab cintanya kita kepada Nabi dan pula sebab cintanya Nabi kepada hamba yang bersalawat itu. فإنها إذا كانت سببا لزيادة محبة المصلي عليه له. Karena salawat itu bila mana dia sebab bagi pertambahan cinta orang yang bersalawat atas Nabi bagi dirinya, فكذلك هي, demikian pula salawat, سبب, sebab, لمحبته هو, bagi cintanya Nabi, Lil musalli, bagi orang yang berselawat, alaihi, atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebaliknya sama jua. Nabi pun akan bertambah cinta kepada orang yang bertambah cinta kepada Nabi. Orang yang banyak bersalawat itu kada perlu dikhawatirkan di lingkungan manapun inya berada, di kelompok manapun inya berada, inya kada akan terpengaruh dengan hal-hal yang negatif, karena sudah ada salawat yang memberi hidayah kepada hatinya. Nah, jadi salawat ini binting. Nah, kita handak misalnya mengirim anak kita ke mana, kita khawatir anak kita terpengaruh lingkungan sana. Nah, yang kita tekankan kepada anak kita agar banyak-banyak mengamalkan salawat kepada Nabi, supaya kena bulik ke kampung kada terpengaruh lawan nang dibawanya di kampung urang itu. Kada akan masuk aliran-aliran nang kada karuan, kada masuk aliran-aliran nang sesat, kalau orang ini suka salawat kepada Nabi. Nang mudah masuk umpat aliran-aliran sesat, itu urang nang memang kada banyak salawat lawan Nabi. Mudah taguda, ada aliran ini datang umpat, ada aliran ini datang umpat, karena hatinya kada ada yang membimbing. Nah, kada ada salawat. Kalau orang banyak salawat, kada akan tergoda masuknya aliran-aliran apapun, kada akan terpengaruh. Karena salawat itu sebab bagi hidayah seorang hamba dan hidupnya hati. Orang yang banyak salawat, banyak mengingat Nabi itu, hatinya dikuasai oleh kecintaan kepada Nabi. Lalu itulah yang melawan terhadap sesuatu yang bertentangan dengan perintah-perintah Nabi. Wala syakka fi syai'in mimma ja'a bih, dan dia tidak ada ragu-ragu pada sesuatu daripada sesuatu yang Nabi datang dengan sesuatu itu. Dia kada akan ragu-ragu daripada apa yang diajarkan oleh Nabi. Bal yasiru ma ja'a bihi, bahkan jadilah sesuatu yang datang Nabi dengannya itu maktuban mastura, tertulis, tersurat di qalbih, di hatinya. La yazalu yaqra'uhu, senantiasa dia membaca apa-apa yang dibawa Nabi itu, ala ta'aqubi ahwali, atas silih berganti keadaannya. Dalam keadaan apapun, ajaran-ajaran Nabi itu selalu ada di dalam hatinya orang yang bersalawat. Wa yaqtabisul huda wal falah, dan dia mengambil petunjuk keberuntungan, wa anwa'al ulum, macam-macam ilmu, minhu, daripada hatinya yang dikuasai kecintaan kepada Nabi tadi. Wa kullama izdada fi dzalik basaruhu wa quwwatu ma'rifatih, izdadat salatuhu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Dan manakala bertambah pada yang demikian penglihatannya dan kekuatan ma'rifatnya, bertambahlah salawat seseorang itu atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama jaa min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana hadis yang datang daripada beliau, "Inna salatakum ma'rudatun alayya." Salawat kalian itu, ujar Nabi, dilintangkan atasku. Wa qaulihi, "Innallaha wakkala biqabri malaikatan yuballighuni an ummati assalam." Sesungguhnya Allah mewakilkan di kuburku malaikat yang mereka menyampaikan kepadaku daripada umatku akan salam. Wa kafa bil abdi nubla, cukuplah seorang hamba itu nubla, kemuliaan, ayyuzkarasmuh, bahwa disebut namanya, baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita bersalawat lawan Nabi, nama kita ini disampaikan ke hadapan Nabi. Nih umat engkau Pulan bin Pulan bin Pulan bersalawat kepada engkau. Nah, jadi nama kita ini disampaikan kepada Rasulullah. Ya, sangat mulia, sangat beruntung orang yang namanya itu akan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qila fi hadzal ma'na, sungguh dikatakan orang pada ini makna. Wa man khatarat minhu bibalik khatrah, khatratun haqiqun bi ayyasmu wa ayyataqaddama. Orang yang terlintas daripadanya di hati engkau satu terlintas, satu lintasan, pastilah bahwa itu orang mulia dan orang yang terkemuka. Artinya orang tuh nang ada terlintas di hati Nabi, Pulan bin Pulan. Nabi kita ada terlintas di hati beliau nama kita. Tentu itu orang-orang yang terkemuka, tentu orang mulia. Kalau orang-orang biasa kada akan terlintas di hati Nabi namanya. Nah, orang yang bersalawat ini disampaikan di hadapan Nabi namanya, Pulan bin Pulan bersalawat kepada engkau, wahai Rasulullah. Pulan bin Pulan bersalawat kepada engkau, wahai Rasulullah. Salawat itu merupakan sebab bagi tetapnya kaki di atas titian dan lulus atas titian itu. Artinya kita banyak salawat, makin kuat pijakan kita di siratal mustaqim, jembatan menuju surga itu. Makin banyak salawat, makin kukuh, sehingga bisa liwat. Li hadis Abdurrahman ibni Samurah alladzi rawahu anhu Sa'id ibnul Musayyab fi ru'yan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ra'aitu rajulan min ummati. Ujar Nabi, aku melihat seseorang dari umatku, yazhafu ala sirat, bekisut di titian. Wa yahbu ahyana, wa yata'allaqu ahyana. Kadang-kadang begantung, artinya bekisut bejalan nih. Kada kawa bediri, bediri gugur, jadi bekisut. Kadang-kadang tegugur basinggantung di situ. Faja'athu salatuhu alayya, datanglah kepada dia salawat atasku. Salawat tu datang. Fa aqamathu ala qadamai, salawat itu mendirikan dia atas dua kakinya, wa anqadzathu, dan meluluskan, menyelamatkan akan. Salawat itu jua fungsinya, faidahnya adalah menunaikan bagi yang sangat sedikit daripada hak Nabi atas kita. Dan syukur bagi Nabi atas nikmat beliau yang Allah berikan dengan nikmat itu atas kita. Artinya, salawat itu tanda bahwa kita bersyukur lawan Nabi. Karena ujar Nabi, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang nang kada bisa bersyukur lawan manusia, apalagi lawan Allah, kada akan bisa bersyukur. Nah, siapa manusia yang paling utama kita syukuri? Nabi kita. Nah, manusia yang paling utama kita syukuri itu Nabi. Orang nang kada bisa bersyukur lawan Nabi, apalagi lawan Allah. Nah, kaya apa caranya bersyukur lawan Nabi ini? Salah satunya adalah bersalawat. Bila kita bersalawat, berarti kita bersyukur lawan sidin ngarannya. Nah, Nabi itu kan jasa beliau sudah kada kawa dikisah, kada kawa disebut kaya apa jasa beliau lawan kita. Nah, sedangkan kita disuruh bersyukur kepada orang yang berbuat baik kepada kita. Manusia yang paling berbuat baik kepada kita itu adalah Nabi kita. Nah, dengan adanya salawat ini, lalu kita menunaikan hak beliau nang ada pada diri kita, yaitu bersyukur dengan Nabi kita. Salawat itu mutadamminatun, mengandung, li dzikrillah. Salawat itu mengandung zikrillah, karena Allahumma. Allahumma, kan Allah itu kan artinya, Allahumma itu artinya ya Allah. Ya Allah, ya-nya dibuang diganti lawan mim. Allahumma jadinya. Zikir sudah ngarannya. Salawat tu mengandung bagi zikrillah. Satu. Wa syukrihi, salawat itu mengandung jua syukur kepada Allah. Kita bersyukur kepada Allah atas nikmat di mana didatangkan Nabi kepada kita. Jaka kada Nabi, kita kada tahu apa-apa tentang agama. Nah, jadi salawat itu dalamnya ada zikrullah, ada syukur kepada Allah. Wa ma'rifati in'amihi ala abidihi bi irsalihi, dan salawat itu pula mengandung mengenali pemberian Allah atas hambanya dengan mengutusnya menjadi rasul. Fal musalli alaihi sallallahu alaihi wasallam, maka bermula orang yang bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, qad tadammanat salatuhu, sungguh mengandung salawatnya itu, alaihi, ala Nabi, satu, zikrallah, mengandung zikir. Yang kedua, wa zikra rasulihi, mengandung jua zikir kepada rasulnya, karena ada bebuat ngaran sidin. Allahumma, nah itu kan zikir kepada Allah. Salli ala Sayyidina Muhammadin, nah Muhammadin itu zikra rasulih, menyebut rasul Allah. Wa su'alahu, dan mengandung pula salawat itu minta kepada Allah, ayyajziyahu, bahwa Allah membalas kepada Nabi, bisalatihi, dengan bersalawat Nabi, alaihi, atas Nabi, ma, sesuatu, huwa, yang adalah Nabi itu, ahluhu, ahlinya itu ma. Salawat itu mengandung jua permohonan kita kepada Allah agar Allah membalas kepada Nabi sesuatu yang layak diterima oleh Nabi. Kama arrafana, sebagaimana beliau Rasulullah memperkenalkan kepada kita Rabbana, Tuhan kita. Itu kan ada pahala. Rasulullah mengenalkan kepada kita Tuhan kita. Itu ada pahala yang mesti beliau dapatkan dari Allah. Wa asma'ahu. Rasulullah mengenalkan kepada kita nama-nama Allah. Wa sifatihi, sifat-sifat Allah. Wa hadana, beliau Rasulullah memberikan petunjuk kepada kita ila tariqi mardhatih, kepada jalan yang diridai Allah. Rasul madahakan lawan kita jalan diridai Allah macam ini, jalan nang dimurkai Allah macam ini, nah, jangan dijalani. Nah, itu semuaan itu menuntut pahala dari Allah. Nah, jadi salawat itu artinya kita mohon kepada Allah agar Rasulullah itu diberi pahala. Pahala beliau menyampaikan dakwah, pahala beliau menyampaikan jalan yang benar. Wa arrafana, dan mengenalkan pulang Nabi kita kepada kita, ma lana, sesuatu bagi kita, min ba'dal wusul ilaih, sesudah sampai kepada Allah, wal qudum alaih, dan datang atas Allah. Nabi kita mengenalkan jua kepada kita kalau kita mati, kita akan demikian, kita akan demikian, sudah sampai kepada Allah akan dapat ini, dapat itu. Nah, itu disampaikan jua oleh Nabi kita. Fahiya, maka salawat itu pula mutadamminatun, mengandung, likullil iman, bagi seluruh iman. Nah, salawat ini mengandung bagi seluruh iman. Karena orang bersalawat ini pastinya beriman dengan Allah. Buktinya apa? Inya mengucap Allahumma. Nah, kemudian orang bersalawat ini pulang pastinya beriman lawan Rasulullah karena mengucap salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, jadi salawat ini mengandung bagi kullil iman, seluruh iman. Bal hiya, bahkan salawat itu mutadamminatun, mengandung, lil iqrar, untuk pengakuan, biwujudir Rabbi al-mad'u, dengan adanya Tuhan yang didoai. Nah, salawat ini mengandung pengakuan kita bahwa Allah itu Tuhan kita yang kita berdoa kepadanya. Wa ilmihi, salawat itu mengandung pengakuan kita bahwa Allah itu tahu dengan kita bersalawat ini. Wa sam'ihi, dengan salawat itu mengandung pula bahwa Allah mendengar apa yang kita salawat ini. Wa qudratihi, dan salawat itu mengandung pula pengakuan kita tentang kuasanya Allah menyampaikan pahala ganjaran kepada kita, kepada Nabi kita. Wa iradatihi, iradahnya Allah, wa sifatihi, sifatnya Allah, wa kalamihi, kalamnya Allah, wa irsali rasulihi, mengutus rasulnya Allah, wa tasdiqihi, membenarkannya rasul, mengingati akhbarihi pada habar-habar beliau kulliha seluruhnya, wa kamali mahabbatihi dan kesempurnaan cinta kepadanya. Jadi kada sedikit pahala-pahala yang terkandung di dalam satu salawat itu. Makanya faedahnya banyak. Maka bermula salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam mutadamminatun itu mengandung li ilmil abdi bagi tahunya seorang hamba dzalik akan yang demikian. Orang tu mau bersalawat lawan Nabi, berarti nya tahu Allah tu ada. Tahu bahwa Nabi itu ada. Nah, sekurang-kurangnya itu. Bila orang tu mau bersalawat, berarti nya tahu Allah tu ada, Nabi Muhammad tu ada, berarti. Wa tasdiqihi bihi, dan mengandung membenarkannya dia dengannya Nabi. Orang bersalawat pasti orang yang membenarkan dengan Nabi. Wa mahabbatihi lahu, dan cintanya dia bagi Nabi. Mun orang kada cinta lawan Nabi, kada inya bersalawat lawan Nabi. Fakanat, maka salawat itu min afdalil a'mal, jadilah dia merupakan paling mulia amalan. Nah, jadi kandungan salawat ini melebihi dari kandungan apa? Amalan-amalan yang lainnya. Jadi salawat ada yang diajarkan oleh Nabi, ada salawat yang langsung diulah oleh Nabi kita, itu merupakan paling afdal salawat. Salawat yang paling baik itu salawat yang diulah oleh Nabi kita. Kaya salawat Ibrahimiyah contohnya. Nah, salawat nang ada dalam tasyahud akhir. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Oh, salawat Ibrahim itu paling hebat salawat sudah. Makanya diandak di dalam sembahyang. Dan itu langsung dibikin oleh Nabi melalui wahyu Allah Subhanahu wa. Nah, hanyar salawat nang diulah oleh para sahabat. Sahabat tu banyak jua maulah salawat karena saking kecintaannya kepada Nabi, saking mahabbahnya lawan Nabi, lalu inya maulah saurang salawat sebagai bukti cintanya kepada Nabi. Nah, kemudian lagi pulang masa tabi'in, tabi'it tabi'in, para wali-wali itu maulah salawat jua. Syekh Abdul Qadir Jailani ada salawatnya, Habib Ali Al-Habsyi ada salawatnya, Abdul Al-Haddad ada salawatnya, Faqih Muqaddam ada salawat maulah masing-masing. Nah, sebagai bukti kecintaan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, cuma salawat yang paling pendek, paling lengkap. Nah, ini yang perlu kita, ibarat kita handak mengamalkan salawat nang banyak, pendek, lengkap, salawat nang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Nah, itu nang diperbanyak, nang Ibrahimiyah tadi kebanyakan itu panjang, handak banyak, misalnya 1000 kah sehari, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Itu sudah lengkap. Salawatnya Allahumma salli. Salamnya wa sallim tadi. Nah, kemudian di situ ada lagi adabnya Sayyidina. Ini menambah pahala aja ba-Sayyidina itu. Dalam golongan mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, menambahi Sayyidina sebelum nama-nama Nabi, apalagi nama Nabi kita, itu sunnatun, sunat hukumnya. Baik dalam sembahyang atau di luar sembahyang. Itu tertulis di kitab-kitab fikih nang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Walaupun dari Nabi itu kadada ba-Sayyidina, cuma ditambahi Sayyidina sebagai adab kita kepada beliau. Handak kada baadab, tasarah aja, kada apa-apa. Cuma jangan menyalahakan orang nang ba-Sayyidina. Nah, artinya penghulu kami. Allahumma, ya Allah, salli, bersalawatlah, ala sayyidina, atas pemimpin kami, Muhammadin, Muhammad, wa ala alihi, dan keluarga beliau, wa sallim, dan salam kepada beliau. Nah, itu sudah salawat yang paling pendek dan lengkap. Sudah dipotong pada itu, kada sempurna lagi sudah. Nah, dikurangi pada itu.